It's your boy Prince and I'm back in the place and epic video for today. I have been Kymani Leaf, yuh done know a ting already. Money boss, yuh see mi? No, not the money boss, yuh see mi? Go in there. Go in there. Get in there. Takes time. Yuh see mi? Yeah. Yeah, the Kymani Living. So people, I'm here with Kymani Living and today I'm gonna do this video. I'm gonna tell, yeah, like, him a ask about mi, this, about mi crush and everything. So I'm like, yo, man, I show him a picture of mi crush and see his reaction because when it's a pretty girl, they like come tick inna him brain and a true. Yuh lie? Yuh go bet yuh go get. No, if a yuh girl, mi not tick inna mi brain when a yuh girl. No, and I'm a girl, I just mi crush. Yuh see mi, I just mi crush. Yuh see mi? That a same thing, mi haffi have respect fi yuh. Yeah, but yuh haffi just see mi. Oh, yeah. Watch out, watch out. When I see her, what that? Read this up, read this up, read this up. Yuh see when I say crush, yeah, when I say your crush, or your girl, or your this, or your this, mi haffi blind to it. Yuh see mi? Mi haffi blind to it. Blind man. Even if yuh say, watch out now. If yuh say, yo, Kyla, she look good, man. She look good, man. Yuh see mi? Mi just give a simple something. But yuh can't say, man, she look extra good. Mi just say, mm-hmm. Just keep it on the level there. Yuh see mi? This man, so people, hope yuh enjoy. Please like, share, and subscribe. Go over to Kymani channel and check him out, and go over to XD channel. Him reach 1K. Get mi to 1K. Congrats, XD. I'm gonna get Kylan to 1K, and then my turn 1K. Yuh see, people, want to go over XD family and congrats him as a Prince Jackson. Congrats him. Yeah, man, him reach 1K. And him a work hard and him a achieve him dreams. Yuh see mi? So, Kymani. I go like up and watch him video dem, yeah, and comment and do the do. Yuh see mi? Do the do. Yeah. Here we go. So we're back now, people. So what we are gonna do now, I go up my phone and see, can find a picture. But mi nah go put the picture on screen, yuh see mi? Mi nah put the picture on screen, yuh see mi? 'Cause mi and the person know this shit. But not going to put the picture. Let's see his reaction, 'cause weh yuh a go react? I don't know, brother. It depends on the fake stone mi a go react. 'Cause she ugly, yuh know. Yuh know, that's my reaction, yuh know. Yuh too far from the camera, nobody does. No, mi know, but mi know that tell yuh. If she ugly, ugly, yuh know, want see my reaction. Yuh see mi, dog? Well, mi can't even find a proper picture with her, dog. It's just that rough. Yeah, that rough. But tell him, I too, I'm a new phone. Yeah, can't find a proper picture. I'm a new phone, brother. Easy. Ugly, man. That is just striking ugly. Yuh can't find a proper picture. Yeah, dude. She a zombie. They have a zombie, zombie. I bet you shut it down. That thing right ugly. If yuh can't find a proper picture with her, brother. So quick, all of dem picture yuh pass, yuh can't find proper picture. I want to see her face up. Brother, show mi, show mi the dog. Show mi the dog. People, yeah, man, this is personal, not too see personal. How yuh feel fi try? No one fi catch feelings, brother. Mi fi catch feelings, brother. Yeah, mi know if catch feelings. If yuh can't find a proper picture with her, oh. No, brother, it's just that our new phone mi have now, brother. New phone yuh have? Yes. So how yuh swipe, swipe so, too so much? Because I mi phone, I edit mi things dem pon and do editing and things dem with photo and things dem, brother. Yeah, so show yuh girl picture. Show yuh girl picture. Ah, picture, picture. Get your boy face. She about 6, yeah, 16, 17. Actually, she a 16? 17. 17. She look good, brother. She look good. Why, exactly? Don't catch no feelings fi mi crush, no. These are reason why mi don't share mi crush, because mi crush dem look extra beauty. No, this a first girl mi see look good. This a first girl mi see a look good, mi a tell yuh truth. A girl a look, no, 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 second. No, third, third. But a girl a look like seh she have brains, yuh know what I'm saying? She have brains, brother. She smart, she intelligent. Intelligent, brother. Yuh see mi? She look like she intelligent. Yeah, brother. Can see glasses, brother. Did you have her glasses, you say? She intelligent. She look like she intelligent, brother. She look like she bright. She can teach you something. Yuh see mi? Teach mi like she can help you with your work and. Brother, mi already know fi friggin do mi work, bredrin. No, it look like she can push your work more far. Yuh see mi? So it look like she a serious girl. You understand, Zachary? So it look like she will sit yuh down. You see mi, Zachary? What? She look like sit yuh down, she will sit yuh down. Sit yuh down. You see mi? Hey boy, go sit down. You see mi, that type of girl. No, the girl can't rough mi, brother. No, it look like she will rough yuh, man. Mi taller than her, you know. So, she box down same way. Yeah, idiot man, box down. Think mi and yuh same thing. She look good. Alright, come, come, no, out of fun and joke, she look good. Yeah, she look good, man. Good choice fi that still. You see, my crush is always, my crush is like always on top games. She look good. And the shape and everything, people. So dem know seh my crush dem are seriously goddess. Let mi see your crush now. Let mi see your crush now. Let mi see your crush now. She don't even know the dog. Man just deh lonely, brother. We don't have no. But listen now. You have like camera, leave me, brother, listen. Go on. Make the camera see your face. We don't have no, we don't have no crush. We don't have no girl. No girl don't want mi. You see mi? It's like seh, yo. Alright, him claim to seh him feel like him single. Yuh nuh have no girl weh yuh nuh like. Yuh sure? Yuh 100% sure seh yuh nuh have no girl? Yeah, brother. Yuh 100% sure seh yuh nuh have no, no, yeah, brother, no form a girl? No, no, mi not sure. A joke mi a make. Oh? A joke mi a make. So let mi see your crush then, my nigga. A girl weh yuh claim fi seh yuh in love with her, like. Mi not in love with. In love a go too far. Yuh a go too far. Weh yuh like, weh yuh like, weh yuh like, and yuh seh, yo, her body look good. Based off her looks, weh yuh seh? Yuh nuh have none. But I see, but I see that you have. Girl mash mi up nuff. Mi can't take in love thing. Brother, everybody, every man pon this earth, a girl mash up, brother. No, no, mi get it wicked, the mash up. Mi nuh get it wicked, mi get it worse, bitches. Mi get it worse. Mi know yuh get it worse. Okay, so mi nuh know yuh a pretend like yuh get more than mi. People, no, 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 forget what yuh seh. Not like that, what yuh seh. If yuh hear what yuh seh, nothing nuh go so, yuh see mi? Something go so. Nothing nuh go so. Something go so, bro. Nothing nuh go so. Yuh know what? Come and see your crush. Stop. Stop. Sit down and bawl. Boom. Yo, don't go so, people. Bawl, man. You can't wear that to a see man face. Yo, yo. Yuh don't bawl your face. People, there's no such thing. First mi a see yuh water so. First mi a see yuh water so, dog. Tell about man we lying, no, brother. So mi see your crush now, man. Come here, mi see your crush, man. Come see your crush. On the next video. Stay tuned. Part 2. Go over Kyle and Brian channel. Yes. Yuh know Kyle, mi nuh like coming. Go over Kyle Money Living channel. Yuh see mi? Yes, stay tuned for that. Stay tuned for that. No cap. Part 2 and him.